Canwch gan newydd i'r arglwydd, y ddeiar gyfan, canwch i'r arglwydd. Canwch i'r arglwydd, canmolwch ei enw, a dweud bob dydd sut mae yn achub. Dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych ydy e, wrth yr holl bobloedd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Mae'r arglwydd yn dduw mawr ac yn heiddi ei foli. Mae'n heiddi ei barchu'n fwy na'r duwiau eraill i gyd. Ei lunod diwerth ydy duwiau'r holl bobloedd, ond yr arglwydd nath greu'r nefoedd. Mae ei ysblander a'i urddas yn amlwg. Mae ei gryfder a'i harddwch yn ei deml. Dewch, bobl y cenhedloedd, cyhoeddwch. Cyhoeddwch mor wych ac mor gryf ydy'r arglwydd. Cyhoeddwch mor wych ydy ei enw da. Dewch i'w deml i gyflwyno rhodd iddo. Plygwch i addoli'r arglwydd sydd mor hardd yn ei gysegr. Crynwch o'i flaen, bawb drwy'r byd. Dwedwch ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd sy'n teyrnasu. Felly mae'r ddeiar yn saff, does dim modd ei symud. Bydd e'n barnu'r byd yn deg. Boed i'r nefoedd a'r ddeiar ddathlu'n llawen. Boed i'r môr a phopeth sydd ynddo weiddi. Boed i'r caeau a'i cnydau ddathlu. Bydd holl goed y goedwig yn siffrwd yn llawen o flaen yr arglwydd am ei fod yn dod. Mae'n dod i roi trefn ar y ddeiar. Bydd yn barnu'r byd yn hollol deg, a'r bobloedd i gyd ar sail beth sy'n wir. Bore da a chroeso cynnes i bob un ohonoch chi i'n gwasanaeth ni yma o Fro Alet heddiw. Da ni'n falch iawn bod chi'n gallu ymuno efo ni, a da ni'n gweddio cawn ni fendith hefo'n gilydd. Ar y sul yma lle da ni eto heddiw am ganolbwyntio ar atgyfodiad Iesu Grist, a be di effeithio hynny, nid yn unig i ni yn bersonol, ond yn lletach be di effaith hynny ar draws y byd a thrwy'r oesoedd. Mi fyddwn ni yn myfyrio hynny yn nes ymlaen wrth ystyried y geiriau Iesu Grist ar ddiwedd Efengil Luc, ond da ni newydd glywed geiriau Salm 96 ar y fideo ar ddechrau'r gwasanaeth, a gweld y golygfeydd godidog yna ar draws Cymru. A mae hwnna'n rhan o brosiect newydd Adlais, a mi fyddwn ni'n clywed mwy am hynny ac yn gweld peth o gynnyrch y prosiect newydd yna yn nes ymlaen yn y gwasanaeth. Ond cyn hynny, dowch i ni weddio hefo'n gilydd i gyflwyno'r cyfan i Dduw. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am fora newydd i dyfoli di, y diwrnod newydd i gael yn atgoffa o dy fawredd di, o ryfeddo dy ffaith dy fod ti yn dy berffeithrwydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân wedi'n caru ni, ac wedi trefnu ffordd yng nghyngor 3-1 i achub gwael golledig euog ddyn. Da ni'n rhyfeddu at dy ddaioni di a da ni'n dod yn ostyngedig bore yma yn gofyn nid i ymwneud â ni yn dy ras, yn dy drigaredd. Nid i anfon dy ysbryd glân i roed goleuni newydd i ni ar pwy ydy Iesu Grist, y Crist yma sydd wedi byw, wedi marw ac sydd yn fyw heddiw ar ôl i atgyfodiad. Da ni'n gofyn y byddwn ni yn dod i brofi o dy gariad di mewn ffordd newydd. Arglwydd rho oleuni ni ar y gair, ar y Beibl, a helpa ni, arglwydd, bendithio ni, maddau ni yn holl bechoda wrth i ni gychwyn wythnos newydd yn dymuno bod yn dy gwmni di, yn dymuno cael yn hadeiladu gyn ti ar gyfer yr hyn sgyn ti o'n blaena ni. Felly arglwydd, da ni'n cyflwyno'r gwasanaeth cyfa i ti, yn gofyn dy fendith di, lle bynnag y byddwn ni yn gwrando ac yn myfyrio ar gwirioneddau yma. Da ni'n gofyn y cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen.
Wel, cyn i ni droi at y darlleniad fydd yn dod yn nes ymlaen gan Doreen Evans Llansanan o lyfr Yr Actau, sydd yn mynd i adleisio geiriau Iesu Grist ar ddiwedd Efengyl Luc. Da ni am ganu a gwrando ar chydig o fawl hefo'n gilydd. Dibynnu arna chi, os ydych chi eisiau canu hefo'ch gilydd neu ddim, mi fydda i'n gwneud o bryd i'w gilydd, yn dibynnu faint o sŵn sydd yn y tŷ. Ond da ni am ganu cyfieithiad aneirin o emyn enwog John Newton, Amazing Grace. Rhyfeddol ras, hyfrydol sain a chybodd un fel fi. Fi gynt ar goll, ond nawr a gaed. Fi'n ddall, ond yn gweled sy. Wel, mi o'n i'n sôn yn gynharach am y cynllun Adlais, yr ydym ni wedi gweld un o'i fideos nhw yn barod, a rwan da ni'n mynd i weld ail fideo ganddyn nhw. A cynllun Adlais ydy cydweithio rhwng Meilir Geraint, da ni wedi cael ei gwmni fo Mro Aled chydig flynyddoedd yn ôl, yn gyfansoddwr caneuon Cristnogol Cymraeg o Bontypridd, mae Meilir, a mae wedi cydweithio hefo Cadi Gwyn o Fangor sy'n rhan o dîm addoli Caer Salem Gaernarfon. A'i prosiect nhw ydy, y gobaith ydy y byddan nhw yn gallu cyfansoddi a cydweithio hefo'i gilydd i greu caneuon mawl cyfoes Cymraeg o'r newydd.
Da ni'n ymwybodol bod yna nifer o gyfieithiadau yr ydyn ni'n ei canu, ond da ni yn dyheu am gael ton newydd, os liciwch chi, o ganeuon mawl wedi cyfansoddi yn wreiddiol yn Gymraeg, a dyna ydy prosiect newydd Adlais. Ac os newch chi fynd ar YouTube, mi welwch chi chydig bach o'i fideos nhw yno. Heddiw, da ni am wrando ar un o'i caneuon gwreiddiol nhw, gafodd i recordio yn ystod llanw rai wythnosa yn ôl. A gobeithio y cewch chi fendith wrth wrando ar y gân Dwy Ti Byth yn Newid. Ac ar ôl hynny, mi gawn ni'r darlleniad gan Doreen, ac yna mi fydd Huw Evans, cefniriadog, yn ein arwain ni mewn gweddi. Dwi'n heiddi dim, ond ti'n dewis fy mendithio yn y storm. Ddiw rwy ti'n parhau i weithio, does dim byd y medru di ddim ei ddefnyddio, lles y rai sydd yn dy garu di. Lles y rai sydd yn dy garu di. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras o dy faddeuant. I ti yma'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Frenin mynd, rwyt wedi bod ers y dechreuad sofran wyt. Creuawdwr byd y ser a'r lleiad, does dim awr, does dim munud, does dim eiliad, pan fyddi di yn ein anghofio ni. Pan fyddi di yn ein anghofio ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Yeah. Whoa. Am dragwyddodd e byddyd di'n teyrnasu, anhygoel yw dy gariad di. Am dragwyddodd e byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Am dragwyddodd e byddyd di'n teyrnasu, anhygoel yw dy gariad di. Am dragwyddodd e byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob addewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. Ti yma'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni.
Annwyl Theophilus. Ysgrifennais yn y llyfr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr ysbryd glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro a phrofi y tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Un o'r troeon hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem nes byddwch wedi derbyn yr rhodd mae fy nhad wedi addo. Da chi'n cofio mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio â dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau cewch chi'ch bedyddio ar ysbryd glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd: Arglwydd, ai dyma pryd rwyt ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd: Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chwi wybod beth ydy amserlen mae Duw wedi trefnu. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi i fyny i'r awyr o flaen ei llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n syllu i'r awyr yn edrych arno mynd, yn sydyn dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei hymyl nhw a dweud: Chi Galileaid, beth da chi'n ei wneud yma'n syllu i'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthi chi. Ond yn union yr un fath ag y gweloch o mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Gweddiwn. Diolch o Dad am y bora newydd yma, a'r cyfle eto i ni fod yn rhan o'r Wyddfa. Ac bod ni methu bod hefo'n gilydd yn ein capeli i gyd addoli Arglwydd ac i gyd foli ti, da ni yn diolch am y technoleg sydd yn galluogi ni groesawu ti o Dad i fewn i'n cartrefi ni. Alla bod hyn yn brofiad newydd i lot o bobl Arglwydd. Yn gweddio trwy'r ysbryd glân a bydd o'n dod yn rhywbeth da ni yn gallu gwneud yn eitha gartrefol Arglwydd, a bod o ddim yn rhywbeth diarth o gwbl i'r un ohono ni. Arglwydd, mae cael dy gwmni di yn ein bywydau ni yn rhywbeth da ni angen, ac yn gweddio o Dad y byddi di hefo ni ym mhob man ac ym mhob peth ydyn ni'n gwneud. Da ni parhau i feddwl Arglwydd am y bobl yna sydd yn cael ein anodd dros cyfnod yr pandemig yma. Bobl sydd yn wael, bobl sydd mewn galar, bobl sydd yn unig ac yn poeni, a jyst bobl sydd yn stryglo trwy'r holl beth. Mae'n anodd hefyd i ni fel aelodau'r teulu neu ffrindiau, gan bod ni methu bod hefo'r bobl yma. Ond da ni'n gwybod Arglwydd bod ni'n gallu gweddio drostyn nhw, a bod ein gweddio ni Arglwydd drwy dy law di yn rhywbeth sydd yn mynd i cynnal nhw ac i'w cadw nhw'n saff ac yn ddiogel. Felly clyw ein gweddi ni dros y bobl yna, a bobl yna sydd yn pwyso'r ein calonna ni o Dad. Mae'r pandemig yma Arglwydd yn rhywbeth sydd wedi rhoi stop ar bob peth dros y byd i gyd. A da ni yn cyflwyno arweinwydd yr holl ledydd Arglwydd, bod ti'n rhoi doethineb iddyn nhw, bod ti'n rhoi yr adnoddau iddyn nhw o Dad, i ddelio hefo'r broblem enfawr yma sydd wedi gwynebu ni a sydd yn parhau i fod yn fyw iawn o'n cwmpas ni. Ac wrth i ni weddio dros y swyddogion sydd yn gwneud y gwaith, gwna i ni hefyd Arglwydd fod yn bobl sydd yn cymryd cyfrifoldeb dros hyn i gyd, bod ni'n parhau i fod yn ofalus wrth i ni drin a cyfarfod â bobl. Wel, da ni'n brysur yn tymor newydd y Gwanwyn o Dad, ac wrth i ni weld y bywyd newydd sydd yn codi o'r ddaear,
a'r bywyd newydd yn y caeau fel wyn bach a llia bach o dad. Da ni'n gweddio dros bywyd newydd yn ein addoliad ni hefyd Arglwydd, ac yn ein calonna ni a yn ein perthynas ni hefo ti. Arglwydd, da ni'n gweddio dros y fro a dros y gwaith sydd yn y fro yma. Da ni'n cyflwyno rhodri a mair i ti, a jyst yn diolch i ti o dad am y gwaith calad maen nhw'n ei wneud i ofalu bod y air di yn cyrraedd yn saff i fewn i'n cartrefi ni. Da ni'n cyflwyno hefyd y rhwystyr maen nhw'n teimlo o dad, gan maen nhw'n methu bod allan yn bugeilio ac yn cyfarfod dros banad neu'n cyfarfod mewn tai a'r bobl maen nhw angen i gweld. Mae'n siŵr bod hi'n od iawn Arglwydd ac yn anodd iawn ac yn rwystredig iawn. Ond dwi'n gofyn o dad i ti roed amynedd i ni. Dwi'n gwybod Arglwydd bod ti yn edrych arna ni ac yn gwrando ar ein gweddiau ni. Ac yn dy law di o dad, yma ef amserau, ti'n atgoffa ni Arglwydd o hynny. Yn gweddio bod ti yn gwneud ni bobl sydd yn meddwl am y dyfodol ac yn meddwl am yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Ond gwna ni hefyd yn bobl diolchgar Arglwydd, diolchgar bod ti yna yn gwrando. Diolchgar bod ti yn gallu gwneud unrhyw beth Arglwydd sydd er ein bodd ni o dad. Dwi yn diolch Arglwydd a dwi'n diolch i ti wrth i ni feddwl yn ôl dros gyfnod y Pasg am dy fab Iesu Grist Arglwydd, am iddo arwain y ffordd ata ti. A helpa ni gofio Arglwydd bod Crist yn fyw heddiw, bod o ddim yn rhywbeth yn y gorffennol, a bod o Arglwydd yn barod i wrando ac i roed cymorth i ni heddiw. Arglwydd, cyw ein gweddi ni. Amen. Wel, gai diolch fawr iawn i Hyw am i weddi, i Doreen am y darlleniad a hefyd i Meilir a Cadi am gael defnyddio i fideos nhw, edrych ymlaen i weld llawer mwy o rheini. Wn i'n faint ohonoch chi sydd wedi bod yn gwylio y gyfres ddrama Line of Duty sy'n cael ei darlledu am 9:00 ar nos Sul ar BB1. Mae hi'n gyfres eithriadol o boblogaidd, yn sôn am heddlu yn ymchwilio mewn i heddlu eraill a thor cyfraith o fewn y byd yna. Dych chi'n gwybod bod ti yn raglen boblogaidd achos yn ystod y cwestiynau prif weinidog yn San Steffan, mi nath Boris Johnson a Keir Starmer drio gwneud jocs ar sail y rhaglen. A dych chi wastad yn gwybod bod rhywbeth yn ofnadwy o boblogaidd os ydy gwleidyddion yn trio i crybwyll nhw mwyn ymddangos up to date. Ond yn y rhaglen yma, nos Sul, mi oedd na olygfa ddramatig eithriadol, lle oedd na ymosodiad ar gonfoi yr heddlu oedd yn mynd â carcharor o un lle i'r llall. Ac ar ddiwedd yr olygfa llawn tensiwn yma, mi oedd na olygfa lle oedd y camera wedi canolbwyntio ar wyneb un o'r prif gymeriadau. Ac yn anara bach, mi oedd y camera'n zoomio allan o'r prif gymeriad yma, fel bod chi'n gallu weld o fewn fan oedd wedi troi ar ei ochr mewn damwain, ac yna ceir y drwy gweithredwyr a ceir heddlu, ac oedd o'n zoomio allan mwy a mwy a mwy, nes bod chi'n gallu gweld y darlun mawr, hyd yn oed toia, adeiladau a tren yn pasio. A mae o yn dechneg sy'n cael ei ddefnyddio yn aml iawn mewn ffilmiau a rhaglenni teledu, lle ydych chi'n canolbwyntio ar un manylun bychan ac yna'n dod allan i weld effaith y manylun bychan yna ar un cymeriad ella a gweld y darlun mawr. A dyna, i ryw radda, da ni am wneud bore yma. Yr wythnos dwytha, mi oeddan ni yn edrych ar be oedd Iesu wedi ddeud wrth i ddisgyblion ar ddiwedd llyfr, llyfr Efengil Luc, a deud y gwir, Luc pennod 24. Ar wythnos dwytha, mi nathon ni ganolbwyntio ar effeithiau personol atgyfodiad Iesu Grist. Ac yn benodol ystyried yr hyn oedd Iesu'n ei ddeud am faddeuant pechoda ac edifeirwch, a bod hynny gyd yn rhan o gynllun mawr Duw a gafodd ei ddatgelu yn y Beibl. A mi nes i ddeud wythnos dwytha, byddan ni'n dod yn ôl i edrych ar y rhan yma o Efengil Luc yr wythnos yma. Ond y tro yma bod ni'n mynd i ystyried effeithiau mwy pellgyrhaeddol, goblygiadau ehangach atgyfodiad Iesu Grist.
Ond wrth i ni wneud hynny heddiw, mae'n bwysig bod ni ddim yn datgysylltu y ddau beth. Hynny di bod effaith bersonol atgyfodiad Iesu Grist ac effeithiau byd-eang atgyfodiad Iesu Grist i fod yn agos iawn at ei gilydd. A rheswm pam dwi'n pwysleisio hynny ydy achos mae'r Beibl yn pwysleisio hyn trwyddo fo a deud y gwir. Os ydych chi'n meddwl bod ni'n cael yn dysgu bod Duw byw yn arglwydd nef a deuar. Yr un y mae ffyrdd a'i feddyliau fo gymaint yn uwch na'n ffyrdd a'n meddyliau ni, ond eto, tydi o byth yn cael ei gyflwyno i ni yn y Beibl fel rhyw rym amhersonol na di. I'r gwrthwyneb a deud y gwir, mae y Duw byw, creawdwr nefoedd a deuar, hefyd yn dduw personol sy'n gwybod sawl blewyn sydd ar ben pob un ohono ni sydd yn gwylio bore yma, ac sydd wedi dod yn un ohono ni trwy wisgo cnawd yn ei fab Iesu Grist. Felly mae rhaid i ni ofalu nad ydym ni'n gwahanu y ddwy elfen yma, achos mewn gwirionedd mae Iesu Grist yn rhoi y ddwy elfen yma hefo'i gilydd yn ei eiriau ar ddiwedd Efengyl Luc pennod 24. Dewch i ni wrando eto ar y geiriau penodol yma ac mi ddaw y geiriau i fyny ar y sgrin i chi. Meddai wrthynt. Fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi oddi wrth y meirw y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedlaeth gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn, ac yn awr yr wyf fi'n anfon arnoch yr hyn a ddawodd fy nhad. Chwythau, arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chi o ddiuchod a nerth. Felly bore yma, da ni am dreulio peth amser yn ystyried beth sydd ei angen mwyn rhannu y neges yma. Y newyddion da am Iesu Grist, y neges yma sydd yn mynd ar draws y byd, a sut mae hyn yn parhau i ddigwydd hyd yn oed heddiw yn 2021. Sylwch i ddechrau bod y cyfan yn dibynnu ar dystion. Nathoch chi sylwi ar drefn yr hyn ddwedodd Iesu yn y geiriau yna i'w ddisgyblion. Mae o'n deud, dyma ddigwyddodd i'r Meseia, i farwolaeth, i atgyfodi, a dyna mae o'n deud bod edifeirwch a maddeiant pechoda i'w gyhoeddi i'r holl genhedlaeth. Ond sylwch ar adnod 48. Mae'n deud wrth y disgyblion, chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Neu, mae'r Beibl.net yn deud, chi ydy'r llygad dystion sydd wedi gweld y cwbl. Ond bod ni dyddi yma yn byw mewn cyfnod lle mae technoleg a gwyddoniaeth eithriadol o gymlath yn cael ei ddefnyddio yn bron pob rhan o'n bywyd ni, mae'r system gyfiawnder yn parhau i ddibynnu cryn dipyn ar dystiolaeth. Llygad dystion yn dydi? Eto, os ydych chi yn dilyn line of duty, maen nhw yn gwneud defnydd o dystiolaeth forensig, ond mae gymaint o'r rhaglen yn mynd ar gyfweliad tystiolaeth be mae pobl wedi ddeud. Hyd yn oed heddiw yn 2021, dyma y ffordd ora sgynnon ni o weithio allan be sydd wedi digwydd mewn gwirionedd. Wrth gwrs bod y system gyfiawnder fel ag ysgynnon ni, fel unrhyw system gyfiawnder, ddim yn foolproof. Ond mae Iesu yn deud wrth ei ddisgyblion i bod nhw i fod yn dystion iddo fo, gan gyhoeddi'r gwirionedd amdano fo trwy'r holl wledydd. Dau beth, yn sydyn dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fo ar y pwynt yma. Yn gyntaf, maen nhw'n dystion i'r hyn sydd wedi digwydd i Iesu Grist. Maen nhw wedi bod yn ei gwmni fo yn ystod ei weinidogaeth, wedi weld o'n iachau, wedi clywed ei ddysgeidiaeth o. Maen nhw'n gwybod i fod o wedi cael ei groesoelio yn ei lle nhw, am eu pechoda nhw. A maen nhw'n dystion i'r ffaith iddo fo godi'n fyw o'r bedd, bod o wedi bita, bod o wedi bod yn ei cwmni nhw ac yn dangos y clwyfa yn ei ddwylo a'i ochr. Wan, o'n i sôn yn gynharach am y datblygiad mewn technoleg a gwyddoniaeth.
Ond dwi'n meddwl hyd yn hyn bod nhw wedi llwyddo i greu y peiriant amser time machine i bobl mynd yn ôl i'r gorffennol. Ond petai hynny byth yn bosib, dychmygwch tasa anghredinwyr 2021 yn gallu teithio nôl mewn amser a siarad efo Pedr, Mair Magdalen, Ioan, a trio'u perswadio nhw nad oedd Iesu wedi codi'n fyw o'r bedd go iawn. Sut ydych chi'n meddwl fysa dilynwyr Crist yn ymatab i hynny? Dwi'n dychmygu y bysa nhw'n ymatab yn eitha tebyg i'r ffordd mae doctoriaid a nyrsys yn ymatab heddiw pan mae yna bobl ryfedd yn trio honni nad ydy Covid-19 wedi digwydd. Dwi'n gobeithio y bysa disgyblion Iesu Grist yn gallu bod chydig bach yn fwy graslon ag amyneddgar. Ond mae tystiolaeth am Gristnogaeth ar sail rhywbeth sydd wedi digwydd mewn hanes. Rhywbeth y mae yna brawf clir iawn ohono fo trwy dystiolaeth llygad dystion. A mae'r newyddion da wedyn am gariad Duw trwy Iesu Grist i'w gyhoeddi mewn ffordd sydd yn adeiladu ar y gwirionedd hanesyddol yna. Ac yn deud dyma'r ffeithiau allweddol i adnabod Iesu Grist. A dyna pan bod y Beibl mor ganolog i'n ffydd ni fel Cristnogion ynde. Dyna'r dystiolaeth mae Duw wedi roi i ni sydd yn cynnwys tystiolaeth llygad dystion. Am yr hyn naeth Iesu, am yr hyn ddywedodd Iesu, a'r cyfan mae hyn yn ei olygu i bobl ym mhob man sy'n credu yno fo. Meddyliwch enghraifft am y geiriau yma gan Pedr ei hun. Ar ôl yr atgyfodiad, ar ôl y Pentecost, pan mae o'n tystiolaethu i pwy ydy Iesu Grist yn 4 benod llyfr yr Actau, adnoda 11 a 12 o Beibl.net mae hwn yn dod. Pedr yn deud, Iesu ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn amdano. Mae'r garreg wrthodwyd ganddoch chi'r gynnoch chi'r adeiladwyr wedi cael ei wneud yn garreg sylfaen. Fo ydy'r unig un sy'n achub, medda Pedr, does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl. Mae Pedr yn gallu deud hynny achos mae wedi bod hefo Iesu. Mae wedi gweld yr atgyfodiad a mae wedi profi o nerth yr ysbryd glân drosto fo'i hun. Felly mae tystiolaeth y llygad dystion cyntaf yn allweddol wrth i'r neges gael ei chyhoeddi i'r holl bobl, ac wrth i'r neges gael ei ffasio mlaen o un genhedlaeth i'r llall hefyd. Ond mae yna elfen bwysig arall yn be mae Iesu yn ei ddeud yn fama hefyd yn does. Wrth i'r neges fynd allan, wrth iddi hiledeini, mae rhai sydd i rannu'r neges i fod yn dystion mewn ffordd ehangach hefyd. Hynny ydy bod eu bywyd a'i geiriau nhw i gyd fynd wrth iddyn nhw arddangos reality y Duw byw yn ei bywyda'n hwtha hefyd. Achos tydi Cristnogion yng Nghymru yn 2021 ddim yn lygad dystion i'r hyn ddigwyddodd i Iesu fel y disgyblion cyntaf, ond eto, da ni'n dal yn cael yn galw i fod yn dystion i Iesu Grist gweitha hyn. Mi ydan ni fod yn dystion oherwydd fod Crist yn fyw, oherwydd yn bod ni wedi brofi fo ar waith yn yn bywyda. Ac felly bod ni i dystio i'r byd, nid yn unig bod o'n fyw i ni, ond bod gynnon ni newyddion da am yr hyn ddigwyddodd iddo fo trwy fywyd i farwolaeth a'i atgyfodiad, a bod hynny yn newid bywyda pobl heddiw hefyd. A dyna pam bod yn galwad ni i ddilyn Iesu Grist yn fwy na dim ond gwybod pethau amdano, ond hefyd yn fwy na dim ond byw bywyda moesol a pharchus. Yn ôl y Beibl, mae gwir Gristion yn credu'n Iesu Grist, ond hefyd yn dangos hynny trwy ei eiriau a'i weithredoedd, wrth i'r ysbryd glân amlygu'r reality yma, ac yr ydy bywyd newydd sy'n dod trwy ffydd. Ella bod yna rhain chi yn gyfarwydd â hanes dyn sy'n cael ei nabod fel Brother Andrew. Cristion o'r Iseldiroedd ydy Brother Andrew, ac mi gychwynnodd o'r elusen Open Doors. Ac mi sgwennodd o lyfr God Smuggler, dwi'n meddwl, ydy enw'r llyfr. Ni'n trio i ffeindio fan eithir, dweud gwir, mae wedi cael traed, mae wedi mynd i rwla. Ond yn llyfr God Smuggler, mae hanes Brother Andrew yn profi'r alwad honno i fynd i weithio hefo Cristnogion
tu draw i'r llen haearn yn ystod y rhyfel oer. A mae o'n gwneud hynny, nid oherwydd bod gynno fo ryw syniad bod y bobl yn y fan honno angen clywed mwy o hanes gwlad Israel a dyn o'r enw Iesu. Na, mi oedd o wedi profi y Duw byw ar waith yn ei fywyd ei hun, ac mi oedd o wedi profi galwad gan y Duw byw hwnnw i wasanaethu Cristnogion oedd yn cael eu herlyd y tu draw i'r llen haearn. Ac mi nath o smyglo Beibla iddyn nhw. Gair Duw oedd yn cynnwys tystiolaeth llygad-dystion o pwy oedd Iesu Grist a be oedd wedi digwydd iddo fo. Chi'n gwybod? Tystiolaeth y disgyblion cynhara a thystiolaeth Duw ar waith y mywyd y Cristion wedi plethu hefo'i gilydd yn rhan o'r alwad honno i rannu'r newyddion da amdano fo. A da ni'n gweld hynny heddiw hefyd yn dydan, bod profiad y Cristion o edifarhau, o gredu'n Iesu Grist a derbyn maddeuant yn dod law yn llaw a bod yn dyst i'r arglwydd Iesu. I ddweud wrth eraill am ei fuddugoliaeth o ar y groes, i ddweud wrth eraill bod ei gariad o ar eu cyfar nhw hefyd, dim ond iddyn nhw droi ato fo mewn ffydd ac edifeirwch. A bod ni nid yn unig yn deud hynny, ond bod na rhywbeth yn bywyd ni sydd yn dangos hynny wrth i ni fyw mewn i fuddod i Iesu Grist trwy nerth yr ysbryd glân. Ac wrth i ni feddwl am hynny, da ni am orffan ar y pwynt allweddol yma. Mor hanfodol ydy'r ysbryd glân i'n bywyda ni ac i'n tystiolaeth ni fel Cristnogion. Yr ysbryd glân sydd wedi cael ei roed i bob Cristion ar ôl i Iesu atgyfodi mynd i'r nefoedd a thywallt yr ysbryd glân, fel da ni'n weld yn dramatig ar y cychwyn ar ddydd y Pentecost. Achos mae'r alwad i fod yn dyst i Iesu Grist yn gallu bod yn ddigon brawychus yn dydi? Mae'r syniad yma bod ni fel Cristnogion i fod i fynd ar neges wych yma i bobl ym mhob rhan o'r byd yn gallu teimlo'n rhy fawr. Ond ydym ni ddim yn cael yn galw i wneud hynny ar yn pen yn hunin, a ydym ni ddim yn cael yn galw i wneud hynny yn y nerth yn hunin chwaith. Gwrandwch eto ar eiriau Iesu yn Luc 24. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn, ac nawr yr wyf fi'n anfon arnoch ar hynna ddawodd fy nhad. Chwythau, arhoswch yn y ddinas nes i'ch gwisgo chi o ddiuchod a nerth. Maen nhw i ddisgwyl am ddyfodiad yr ysbryd glân fel y digwyddodd yn Nydd y Pentecost. Yr ysbryd glân yma oedd wedi cael ei addo yn yr Hen Testament. A dyna pam o'n i am i ni glywed darlleniad o actau, penod gynta actau yn gynharach yn y Gwasanaeth hefyd. Achos mae o'n cadarnhau a ddewid Iesu Grist. Mae dyna oedd ei ddigwydd cyn cychwyn y genhadaeth fawr ar hyd a lled y byd. Actau 1, adnod 8. Iesu eto'n deud, ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem, ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. A da ni yn gallu tystio i wirionedd bod hynny wedi digwydd. Da ni, dwi'n gwybod, filoedd o filltiroedd i ffwrdd o Jerusalem. Da ni'n sicr ganrifoedd lawer i ffwrdd o ddigwyddiadau be ddigwyddodd yn atgyfodiad esgyniad ar Pentecost, ond eto, da ni wedi profi y newyddion da. Da ni wedi profi'r un Duw ar waith trwy yr ysbryd glân yn hunin. Mewn cyfnodau anodd, mi fyddwch chi'n siarad hefo pobl ac mi fyddan nhw yn rhannu hefo chi. Yn deud wrthoch chi beth sydd wedi bod yn help iddyn nhw wrth wynebu profiadau anodd. A'r hyn sy'n drawiadol ydy pa mor aml maen nhw'n enwi yr union bethau sydd wedi bod yn gymorth iddyn nhw. Ella bod o'n addewid penodol yn y Beibl, neu llinell gofiadwy mewn emyn, bod nhw'n profi cysur Duw ei hun mewn cyfnod tywyll. Neu maen nhw'n gallu deud, mae hwn a hwn, hon a hon wedi bod hefo fi, wedi bod yn gefn i mi trwy'r cyfan. A'r un fath ydy hi i'r Cristion, de. Eto, nid ryw rym amhersonol ydy'r ysbryd glân i'r Cristion, ond Duw ei hun yn byw yno ni trydydd person y drindod wedi cael ei addo gan y Tad, wedi cael ei anfon gan y Tad a'r Mab i fyw yno ni am byth. A gwaith yr ysbryd sydd yn bywhau yn ffydd ni, yn gwneud y cyfan yn fyw, bod ni'n profi
mabwysiad yna bod Duw trwy farwolaeth Iesu Grist yn dad cariadus i ni, a bod yr ysbryd glân yn cadarnhau hynny yn ein calonna ni. Bod yr ysbryd glân hefyd o ddydd i ddydd yn newid ni o'r tu mewn allan, wrth i ni weithio a brwydro yn erbyn pechod, yn erbyn temtasiwn a hunanoldeb. Yr ysbryd glân sydd yn ynerthu ni i bwyso ar Grist a'i garu fo a charu pobl eraill yn ôl i air o. Ond yr ysbryd glân sydd yn rhoi yn erth i ni. Yn erth i ni fod yn dystion mewn gair a gweithred. Heb hynny, fyddwn ni ddim yn dystion. Mi fyddwn ni'n baglu a mi fydd yna rhywbeth amlwg ar goll yn bywydau ni. Ond i ryw raddau mae'n anodd i ni fesur y dyddi yma yn dydi. Mesur yn erbyn profiad y disgyblion cyntaf. Chybod, yda ni ddim yn cael yn rhoi yn y carchar am gyhoeddi am Iesu Grist. Ond eto, mae yna bobl o gwmpas y byd sydd yn wynebu y profiad hwnnw heddiw yn 2021. Gwrandwch ar dystiolaeth elusenna fel Open Doors neu Barnabas Fund, a mae Gristnogion yn cael eu trin yn erchyll, dim ond oherwydd be maen nhw yn gredu. Mi oedd y disgyblion cyntaf mewn diwylliant lle oedd pobl yn greu hwyl am eu penw achos bod nhw'n credu bod Iesu wedi atgyfodi, a da ni mewn diwylliant tebyg mewn llawer ffordd. Yn enwedig os ydych chi'n mynd ar gyfryngau cymdeithasol a da chi'n gallu gweld sut mae pobl yn ymatab i dystiolaeth Cristnogion. Ond trwy'r cyfan, da ni'n gallu ymddiried yn yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd yn ynerthu ac yn harwain ni i fod yn dystion i Iesu Grist. Wrth i ni feddwl am yr hyn mae Iesu wedi ddeud, meddwl am be mae o'n ei olygu i ni heddiw, ga'i channog chi sylweddoli nad ydy gwaith Duw wedi dod i ben. Nad ydy bwriadau daionus y Duw byw wedi stopio yn y gorffennol, waith be mae y diwylliant o'n cwmpas ni yn awgrymu. Mae Iesu Grist yn fyw. Mae'r ysbryd glân wedi cael ei roi yn rhodd i Gristnogion ar hyd a lled y byd. Mae gennym ni nerth wedi roi i ni trwy yr ysbryd mwyn yn helpu ni i gyflawni yr alwad fawr mae Iesu Grist wedi ei roi i bob un sy'n credu yn fo. Wrth i ni orffan, gai gynnig rhai cwestiynau i ni feddwl amdana ni'n hunin a pherthynas hynny hefo be da ni wedi glywed. Yn gyntaf, petai chi yn gorfod rhoi tystiolaeth i newyddion da Iesu Grist, be fysa chi'n ddeud? Yn ail, petai chi'n gorfod rhoi tystiolaeth i waith yr ysbryd glân yn eich bywyd chi'ch hun, be fysa chi'n ddeud? Ac os ydych chi yn gallu tystio i hynny, yna, tybed ydych chi'n teimlo'n wan, yn ddihyder, yn swyl, ddim yn siŵr sut mae bod yn dyst i Iesu Grist. Wel, be am i ni weddio am nerth o'r newydd gan yr ysbryd glân? Mwyn galluogi ni i gael sgwrs hefo ffrind sydd ella wedi bod yn holi ni am be da ni'n gredu. Gweddio am gyfleoedd gan Dduw i drafod materion sydd yn ymwneud â Christnogaeth a'n profiad ni ohono fo hefo aelodau'n teulu, cymdogion, cydweithwyr. A dewch i ni weddio am i'r ysbryd glân weithio yn yr eglwys ar draws y byd, mwyn yn galluogi ni fod yn dystion mwy effeithiol, yn dystion mwy ffyddlon i Iesu Grist, yn y ffordd ydyn ni'n siarad, yn y ffordd yr ydyn ni'n ymddwyn, yn y ffordd yr ydyn ni'n byw yn bywydau. Diolch i chi am ymuno bore yma, yn gweddio cewch chi fendith wrth fyfyrio ar y geiriau yma, a da ni am orffan yn haddoliad, yn gwrando neu'n canu emyn sydd yn sôn am y deheuad yna i'r ysbryd glân fod ar waith. 579 yn llyfr Caneuon Ffydd. Emyn Dan Lyn James. Ti yw'r un sy'n adnewyddu, ti yw'r un sy'n bywio cau, ti yw'r un sy'n tangnefeddu, wedi'r cilio a'r pellau. Bywiol rym roddais dim, bellach ni ddiffygiaf ddim. Ti rydd foliant yn y fynwes, rhoddi'r trydan yn y traed. Ti rydd dan yn y dystiolaeth ia chybol werth dy waed. Cawsom rodd wrth ein bodd,
ofn y galon friw a phodd.